Республикӑна туристсене илӗртес тӗлӗшпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӗнтӗрвӑрринче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗ. Халӗ Чӑваш Енре туризма аталантармалли ҫул-йӗре хатӗрлеҫҫӗ. Хӑнасемшӗн вырӑнти пӗр-пӗр уяв, пулӑм кӑсӑк пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ку енӗпе ытларах ӗҫлемелле. Республикӑра иртекен йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ фестивальсемпе конкурссене, ярмаркӑсене шута илсе ҫӗнӗ маршрутсем те йӗркелемелле. Сӗнтӗрвӑрри хули те туристсен картти ҫинче хӑйӗн вырӑнне тупмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫавна май хӑнасене тарават кӗтсе илме вӗренмелле. Вырӑнти ертӳҫӗсен вара ҫакна валли тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Ҫав шутра пахалӑхлӑ, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлакан вырӑнсем, хӑтлӑ хӑна ҫурчӗсем пулни пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес икӗ ҫулта Сӗнтӗрвӑрри сӑн-сӑпачӗ илемленсе кӑна пырӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулине кӑҫал причальный стрелка тума пуҫлӑпӑр ӗнтӗ. Кунта самаях питӗ пысӑк проект пулӗ. Хула сӑнарӗ самаях ылмашӑнӗ. Тата унсӑр пуҫне, паллах, эпир ҫак илекен Валдай тӑрӑх ҫӳрекен карап та самаях пулӑшма пултарӗ.